Porokaramu oqo me vaka keirau vakaraitaka tiko, sa ra yaco tiko mai na ivola, era vakataroga tiko mai e so na ka ka veiwekani kei na cakacaka vakadaunivosa au ni veiqaravi kina. Ena vinaka me daru tara mada oya, ni se bera ni daru vakuria na ulutaga daru sa goleva tiko mai na rua na macawa sa oti. Na matua vosa. Io, na matua vosa vou. E dua na taro yaco tiko mai, oya na kena vinakati me ra kila mada se cava na ivakadewa ni volcano. Vakalevu na taro. Baleta tiko na volcano, matai ni ka e sega tu i Viti, sega tu i noda vanua na gauna oqo. Na volcano eda dau rogoca tiko ga mai Toga, mai Toga e tu kina, Samoa tu kina, tiko mai Vanuatu, tiko tale ga mai Solomone. Io, i Viti na gauna mada ga oqo e sega kina. Koya ga e sega ni dua na yacana se vakadeitaki me yaca ni volcano. Ia ni da vinakata e dua na yaca ni dua na ka e sega vei keda, dua na ka vou da via talanoataka. Vica tiko na kena gaunisala, e? Dua na kena gaunisala e dau yacana tiko na vosa kerei se na vosa vulagi. Me da vakayagataka na vosa, kena vosa vavalagi se mai na dua tale na vosa, da qai vakavititaka na kena icavucavuti. Koya gona, e so na ivola sa cavuti oti kina na mataqali ulunivanua oqo, e sa cavuti kina me kena vakaviti na volcano. E so tale na ivola sa tabaki makawa e cavuti me yacana tiko na volekano. Na vu ni kena duidui na volcano e tauri mai na vosa vakaperitania. Na volekano e tauri mai na kena vosa vakalatina. Me da nanuma tale ga, e sega ni ka ni madua me da kauta mai e dua na vosa mai na vosa tani me da vakayagataka ena noda vosa. Ni sega tu vei keda. Ni sega tu vei keda. Na peni, na pepa, na sote, ka kece qo e kau mai na vosa vulagi qai mai vakayagataki na vosa vakaviti. E sega ni ka vakamadua, baleta ni sega tu vei keda. Qori na cakacaka ni vosa ena veiyasai vuravura. Wili kina na vosa vakaperitania. Na vosa na volcano vakaperitania e kau mai na vosa vakaitali. Baleta ni sega tale ga mai Igiladi na volcano. O ira na kai Igiladi era sega ni dua na yacana vei ira. Koya ga bau voleka e dua mai Iceland, koya e rogo tu e dua na gauna vakacacana na veilakoyaki ni waqavuka mai Europe. Koya na kena ikarua me bau voleka tu i Igiladi, mai France tale ga e sega kina, mai Itali. E vica na volcano se volcano rogo e tiko mai Itali. Wili kina o Etna, Vesuvius, na yaca ni ulunivanua kama, dua tale na kena vakadewa mai Itali. Ia mai, me vaka ni sega mai Igiladi, sa ra kauta mai na yacana mai Itali, na yacana mai Itali na volcano, se vakalatina, na vosa makawa mai Itali, e tauri mai na yaca ni dua na kalou vu, nodra na kai Itali, se na kai Roma, o Vulcan. E kalou vu, e tukuni tiko ni vakavuna, me dau kacabote na ulunivanua oqo. Vulcan.